Reuncana keuneuk bantu rakyat BO. Lheueh jok péng rumoh rehat 20 juta, koh 2 juta seungoh keu tukang. Péng tukang ikoh 200 ribèe gaji geuh nyan. Aléh pané bijéh. Reuncana keuneuk bantu, bantu beutôi. Nyoe hana kajok syarat kah tadi. Nyoe teuneuk kapeugah janji bak galak wakaf. Ingin mensejahterakan rakyat. Katanya rakyat tu nyang saboh kaka ngon jih. Pakai ti udah bom juga nyan, nyan kena broh dua. Hantom na rasa mangat lom rakyat Aceh. Lheueh dari thôn 80 manoe darah bansa lôn. Thôn 30 lagi manoe darah. Tapi uroe nyoe watèe ka damé, teuneuk cok manfaat bak damé. Kai meulemak sabe-sabe bansa teuh wayang. Peugah gak John Abu. Nanti lapor kèe meunyoe peureulèe, kèe meunyoe supai droe kumuprang, kumuprang kali nyoe. Nanti sapeue nyoe peugah lé, nyoe peugah lé. Aji cit ék that. Pakai hukum Jakarta untuk poh bansa droe, kan hana jalan pikiran ureueng. Hai, lé tanyoe hukum nyan pih tapakai. Maksud jih bèk untuk poh bansa dah. Aceh nyoe bukan hanya digelar sebagai Serambi Mekah, namun kita buktikan bahwa asoe Seuramoe beutôi-beutôi asoe. Lôn peugah kisah beu. Tapi lôn, ureueng syik agam lôn, abi lôn, ummi lôn berasal dari India. Percaya atau tidak itu terserah. Nanti tanyakan bak abu-abu tuha, bak ulama-ulama nyang nyan. Mak hana putéh droe keu Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan aneuk muda, droe kulen bandit. Pane na lagak-lagak bandit, pane na bandit lagak. Hanjeuet bandit. Enteuk tapeugah nyan. Lôn peugah singkat-singkat mantong. Watèe nyan, kan keluarga watèe sebelum Islam, Hindu. Abi lôn, Allahummaghfir lahu, geutanyoe nyan, ubena agama ka lheueh geupluek lé nyan. Bang memang ureueng carông. Ureueng carông. Watèe masa tamong NGO keunoe, itu pernah ditawarkan kepada beliau péng dolar Amerika saboh tak. Iyue peugah di lam dakwah, pendakwah juga arwah abi lôn. Iyue peugah lam dakwah di Aceh, watèe nyan di Banda Aceh. Ijok péng lé NGO, tolong sampaikan bak Teungku. Bahasa Inggris hayeue dah, tapi lôn bahasa India jih, duku jih. Ha? Agama mandum sama, hana beda. Dipeugah lé abi lôn, "Hai laknat hai, bèk lé kapeukafé kèe, awai kèe kafé ngon ka." Nyan ngon tawaran dubnan ureueng syik lôn ineuk panco Aceh. Ha? Ubena agama ka lheueh neupluek lé abi lôn, tamong Islam nyang terakhir. Nyan panyang cerita, tapi kon nyan nyang peureulèe peugah. Keuluwarga abi lôn keuluwarga besar. Anak pertama ureueng inong, berarti abi lôn na kak. Kak gobnyan berarti miwa kamoe. Gobnyan han geutung agama Hindu. Gèt tamong agama Kristen, geumeukawen ngon ureueng Jerman, geuduek idéh di Australia. Ka, singkat kisah. Setiap sithôn tiga, keuneuk menyambut buleuen Ramadhan, nyan gobnyan teutap geutreun jak saweue adoe keunoe, abi lôn. Geutreun keunoe u Aceh. Watèe nyan abi lôn teungoh sibok-sibok lam seumeubeuet na dayah cit rumoh. Neuutus lôn watèe nyan mantong SMP. Watèe nyan bandara di Medan nyan mantong Polonia, gohlom Kuala Namu nyan. Beurangkat lôn sidroe keudéh, jak jemput miwa. Watèe geutreun peusawat, ya ka pasti namanya ureueng bulèk lah, awak luwa nanggroe kan. Pakèk meu'ah mi, meu'ah bèk hana sopan bahasa lôn. Bajèe tank top lah. Lagèe bajèe isok lé Pretty bak lagu Cori-Cori nyan. Ya, iron ni keusapat nyoe nyan bagaih teumé jumlah. Ha. Nyan keuh lagèe bajèe nyang keudua. Na geupakèk seulendang meubulèe, bulèe domba nyan. Geurangkul ju lôn, "Yuk, dek, kita naik bus." Wai lôn bèk lé. Nyoe lagèe-lagèe nyoe droeneuh ulèe tan neutôp bajèe teuhah lagèe nyoe, neupiké seulamat neujak u Aceh, nyan tinggai ulèe Aceh neupeutike. Yo lé gobnyan. Meukiban cara, neubloe lé gamis-gamis. Ha, hijab, tôp lé mandum. Aceh itu kental dengan Serambi Mekah, dengan syariat. Ha, nyan Seuramoe Mekah, lheueh Mekah keunoe Seuramoe. Bahaya. Gobnyan geutamong ju bak toko hijab nyan, geubloe ju gamis saboh. Beubloe jilbab beugulong-gulong jih nyan. Ék beuh. Pakriban anugerah Islam. Woe teuk. Kira-kira itamong perbatasan, yaitu Kuala Simpang, tamong keunoe. Nyan kan sudah Aceh, ya. Nyan kan aneuk peuganteung daerah Kuala Simpang, meunyoe malam nyoe si keyboard. Maaf, keyboard nyan inong hana jeulaih uroe nyan meunan goyang ateueh punggong. Ibinéh jalan tu. Ikamoe lewat ngon bus. Ilôn bandum lôn, Allah Rabbi, ya Allah, ka meuramah. Ikheun lé miwa lôn, "Dek, dek, ini Aceh kan?" "Oh, kon, kon, gohlom nyoe. Nyoe mantong Medan muka ilôn." "Ma Aceh, Pak, kudeh gulong." Ilôn tinah lam até, "Ya Allah, brat goe ka nyoe, kiban cara peugah nyoe." Tamong trok Langsa, Aceh Timu. Hinan pih hana kureueng daji ladôm. Ha? Ka mulai goyang-goyang cit. Geupeugoe lôn, "Dek, dek, dek, ini Aceh kan?" Kupeugah ilôn nyoe Langsa, hai miwa hai. Nyoe Langsa, Aceh keudeh lom. Kecuali tuléh, ya, Aceh Langsa. Nyan jeuet cit, nyoe ka tuléh, "Selamat datang di kota Langsa." Kan itu Aceh. Nyoe ti latih nyan. Woe lom. Troh u Lhokseumawe nyoe. Nyang keunan barô reuloh lôn. Ilôn lôn peupeurah teungoh di jubé lé geutanyoe. "Dek, dek, dek, bangun, bangun." "Peue lé, peue teurai lé?" "Kon nyoe udah Aceh ni." "Tahu hai meunyoe ka Aceh, ka keu Aceh geude, kon ka keu kon nyoe, ai ka peureumeun nyan gua." Hana teupeu peugah. Itan lam asoe kon asoe Aceh, asoe dajeue. Ha? Mantong ngon luweue keutat, na nyang pakèk luweue lejing luwa lom lé ho utak ho. Hana malèe lé. Dan deh dabeuh-dabeuh meunan keubah lakoe mantong bèk nyan adè. Beumakhlak lah. Maka jih lôn sigoe-goe teuh keunong undangan lagèe ureueng nyan di Medan. Malèe lôn teuh keuneuk peugah leubeh-leubeh piôh na ipeunyèe lé ureueng nyan. Bèk meunan Umi, jagalah, sama-sama kita menjaga-jaga. Beuhi. Oh nyoe, nyang geukheun seuramoe mi geuneuk teu'oh bahasa Aceh, puan teu'oh. Berarti meunyoe nyoe tampông rumoh, iji agak meuyue peucu nyang geukheun seuramoe, ji seunambong, han pisah, meusambong ji. Nyang ban keumuliaan bumoe Aceh. Maka masyarakat-masyarakat juga, marilah sama-sama geutanyoe menyongsong era baru lah. Artinya era yang bernuansakan Islam dari berbagai aspek. Dumpeue ju, dumpeue bumoe Islam. Apakah dari kehidupan, cara berpakaian, cara peugah haba, adab, sopan santun, semuanya. Supaya mencerminkan nanggroe yang beutôi-beutôi baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Ini yang kita harapkan. Neukalon jinoe bala mi rata ruki bala. Ha? Nyoe geutanyoe akan berhadapan ni, tapi kita tidak tahu di mana. Ya? Ini seleksi habis. Meunyoe bahasa geutanyoe, nyoe tinggai geuseleksi lé Allah Umi dua. Dari phon pemimpin atas sampai u yup. Nyoe tinggai geuseleksi lé Allah. Demikian juga bangunan-bangunan yang ada di Aceh ini sedang diseleksi, masa pembersihan nyoe. Baik daripada tokoh-tokoh geutanyoe yang memang tipe-tipe pengkhianat, apakah itu pengkhianat perjuangan atau pengkhianat agama, ini itu diseleksi sama Allah. Oh na bangunan-bangunan Islami, umpamanya masjid, balai pengajian, dayah, tempat-tempat agama, na rôh ngon péng-péng hareuem, péng sabu umpamanya, nyan geuneuk lhôh lé Allah. Nanti neukalon nyoe lôn peugah, insya Allah ya. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan itu tidak mendahului daripada ketentuan dan kekuasaan Allah Subhanahu wa Taala. Insya Allah. Nyoe geuneuk peugléh lé Allah. Yang ini kan lagi disorting oleh Allah. Geuneuk peugléh. Nyoe ie nyang neupreh meutuah. Alamat-alamat diendram tanyoe oleh Allah. Ini diakibatkan karena sekarang ini kan sedang pertikaian luar biasa di jalur Gaza, Palestina, ya. Banyak saudara-saudara kita, hanya kita dalam meutuah. Pernah tidak kita bayangkan seandainya kejadian nyan bak geutanyoe meutuah? Ka lheueh geutanyoe rasakan tempo dulu lam darurat militer. Bagaimana saudara geutanyoe ditimbak bak rauh, teungoh tabuka puasa, ayah tanyoe gohlom goe, peue ka itimbak. Ka lheueh, walaupun han brat that. Tapi bayangkan saudara geutanyoe di Palestina digempur habis-habisan ngon tank, ngon rudal. Di mana jai that-that korban bak watée nyan nyang dilarikan u rumoh sakét. Rumoh sakét dibombardir. Nyang keudum laknat musoh Allah, musoh geutanyoe ureuëng Islam nyan. Maka jih dengan adanya nyang lagée nyoe, ini merupakan pelajaran nyang neujok lé Allah untuk neuyue buka mata geutanyoe hai ureuëng Islam. Bék lé sabe-sabe Islam kita bertikai tanpa ke. Karena musoh geutanyoe nyata ai pat itantang geutanyoe. Jadi meunyoe beuhe geutanyoe bèk hinoe lé, keudeh. Dan akan troh masanya Umi keunoe u Aceh. Percaya atau tidak itu terserah. Hanya saja yang geutanyoe takutkan adalah akhir zaman ureueng han geutem lé meuabéh, han geutem maté untuk agama Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe nyang yo tu. Bahaya meubuah. Takalon lagèe kejadian di Pulau Rempang, ya, nyang saboh teknik pejabat pemerintah juga. Artinya tidak menutup kemungkinan bahwa itu akan merembes keunoe u Aceh, karena geutanyoe kabeh bica, kabeh paké. Tanpa persatuan tidak mungkin ada kekuatan. Itulah, tolong diingat kalimat. Ha? Tanpa persatuan tidak akan ada yang namanya kekuatan. Apabila kekuatan sudah retak, hancur, inilah merupakan pintu masuk bagi lawan untuk mengobok-obok nanggroe mulia geutanyoe. Oh, tidak percaya, terserah. Enteuk takalon nyoe lagèe lôn peugah, mereka yang sudah gila dengan kekuasaan, tidak peduli dengan hak dan harta rakyat, mereka rampas semena-mena. Nyan geutanyoe hana lé kekuatan lôn dua. Ilôn nyang teungoh jinoe menjadi agak sedikit meubeban lam pikiran lôn, itu masa depan tanoh Blang Padang saboh deungon Sabang. Nyoe neuingat kalimat nyoe, insya Allah akan trok keunoe u Aceh, irong-rong nyoe kekuasaan Aceh akan dirusak. Daripada yaitu Teungku Allahyarham Teungku Muhammad Hasan di Tiro, luasan kubu droeneuh nyan. Watèe pertikaian Aceh jameun pernah ditawar diri Amerika untuk menyelesaikan masalah Aceh. Tapi wali ureueng carông. Neutanyong lé wali, meunyoe ka selesai lé kah, nyan, tawarannya apa? Ilakèe lé Amerika Sabang awaknyan. Meunyoe Sabang jeuet keu atra Amerika, di sinan akan dipeugöt pelabuhan bebas, tempat yaitu pariwisata bebas. Berarti di Asia akan mengalahkan Bali, hayeue lom Sabang. Neupike lé wali. Meunyoe teukeudi Aceh merdeka, icok Sabang lé Amerika, ipeugöt pelabuhan bebas, akidah aneuk bangsa ka abéh ancô, keupeue merdeka? Nyan lé ureueng carông. Makanya dalam dakwah sering saya sampaikan, Aceh tidak butuh investor asing, hana peureulèe. Tiap peumaju Aceh dengan masuknya investor asing keunoe u Aceh itu tidak perlu. Kenapa? Ketika Aceh sudah maju, akhlak dan moral aneuk-aneuk keturunan geutanyoe akan ancô meutuah. Lôn tanyong bak mi lôn dan aduen-aduen lôn nyang berhadir. Meunyoe teukeudi jadeh Sabang imat lé Amerika, ipeugöt ureueng meuadèe nyan titi puroe. Deuh tateupeue lé geutanyoe inoe lam masyarakat inoe bahwa ideh ka na ureueng meuadèe. Tajak han? Nyang lagèe nyan dong. Ilôn galak lôn jawaban jujur, karena kita tidak munafik. Bèk peugah ilôn, "Ha ék teungku, kupiah lôn ureueng jujur." Hana jan. Hai kejadian di Bali, maté kupeugah ngon kan kuto dah ba. Di Bali kejadian. Umi, maaf. Inoe meuadèe tu. Ha, peureté-peureté karing tu meuadèe tu nyoe. Na, alèh teungku gobnyan alèh peunyakét, ha, teungku. Bukan jih, bukan teungku kupiah ni nyoe. Geupakè jubah. Geudong di sampéng karing nyang teungoh meuadèe nyan. Pakai kacamata hitam tu, boh. Beungieng di laôt nyang kacamata hitam. Mata keunoe. Ini fakta kejadian nyoe. Kok jak kai peugöt dajeue bansa geutanyoe luwa bak paté lôn. Jiwoe umrah, nyan tu. Jiwoe umrah langsung keudeh bak Universal tu. Teumpat kafé-kafé meuleuhon nyan. Jiwoe umrah. Jak umrah cuma untuk sekedar konten. Keu dajeue nyan. Cok kah hom keu keudeh na urusan. Jangan sang dah jeuet takheun sagai kok kaji. Nyoe jeuet takheun keu puléh nyoe. Peulom keu pejabat-pejabat hebat that nyoe. Agak takheun lapor. Lapor pakai aju hana upu akak. Ka pike hana bée lé kekuasaan nyan, ka preh di habéh kekuasaan ho kawoe. Tapi kupeugah tadi nyoe, kita yang sudah punya jabatan, jangan manfaatkan kekuasaan untuk menghantam rakyat. Bèk sang-sang watèe na jabatan ka kon lé keudeh. Beuôk rakyat bersuara, kalian laporkan, kalian polisikan, kalian tangkap. Apa kalian pikir jabatan itu tidak pernah selesai? Nyoe karena na rekaman, gila bacut deh gua banyak rekaman. Ngai deungoe cara-cara mai tong katok raya. Watèe peureulèe su-su tanyoe si lakèe. Dan di keujok keu cara mai YouTube babah nèk, ingat bak tanyoe lakèe su. Watèe kai ék, watèe karaya su jih ngon su tanyoe. Ipakèk pikiran lah jih bacut. Nyoe keu nyoe mandum itreun nyang peureulèe su. Neutanda utak, neutanda hi nyoe hi ceurapèe bèk nitôh. Inoe na ibi-ibi rumoh rehab? Na ibi rumoh rehab? Na ikoh péng? Na ikoh péng? Pane bijéh? Reuncana keuneuk bantu rakyat BO, lheueh jok péng rumoh rehab 20 juta, koh 2 juta seungoh keu tukang, péng tukang ikoh 200 ribèe gaji geuh nyan. Aléh pane bijéh. Reuncana keuneuk bantu, bantu beutôi, nyoe hana ka jok syarat kah tadi. Nyoe teuneuk ka peugöt janji bak galak awak kah. Ingin mensejahterakan rakyat. Katanya rakyat tu nyang saboh kakak ngon jih. Pakai ti pada pemujud nyan, nyan kena broh dua. Hantom na rasa mangat lom rakyat Aceh. Lheueh dari thôn 80 manoe darah bansa lôn. Thôn 30 lagi manoe darah. Tapi uroe nyoe watèe ka damé, teuneuk cok manfaat bak damé. Kai meulemak sabe-sabe bansa dewa nyan. Peugah dak Johan Abu. Nanti lapor kèe meunyoe peureulèe, kèe meunyoe supai droe kumuprang, kumuprang kali nyoe. Nanti sapeue nyoe dah peugah lé, nyoe dah peugah lé. Aji cik ék that. Pakai hukum Jakarta untuk poh bansa droe, kan hana jalan pikiran ureueng. Hai, lé tanyoe hukum nyan cit tapakai. Maksud jih bèk untuk poh bansa dah. Bèk bersekongkol ngon Jakarta, bèk peubasmi bansa keunoe. Watèe pemilu ka jak u Jakarta, ka lakèe suara, bèk kawoe keunoe. Nyoe buka deungoe mandum Johan Amdaleh droe. Trép-trép ka, lheueh damé padum thôn ka tapreh nyoe. Sapeue hana jalan lom. Karena ulôn ka lôn maklum, berani saya sampaikan karena ka lôn jak u teumpat. Di mana tempat komplek rumah-rumah dinas ka lôn jak. Bu, bak garasi lé-lé boh sapo moto-moto 400 juta, 600 juta, ngon dua mata. Bahkan seorang pemimpin Aceh nyang u rumoh pribadi lôn jak. Lôn bi saleuem, "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." Satu ot lagèe até preh tuleueng kèe nyan. Pintoe geureubang ubé, ya. Na meususon moto, kon sulet nam boh. Teumasuk moto sport nyang ék-ék u glé nyan pih na. Rakyat deuk empat. Rumoh gasien kok jai mantong kok peureulèe. Teuka lakèe rumoh duafa saboh kali ka peugah 20 juta. Nyang wakah ka meuleumah ngon péng rakyat uroe nyoe idéh. Kubi-bi saleuem sidroe, lapan goe sidroe, kuitong, tiga. Assalamualaikum, dua goe. Assalamualaikum, lhèe goe. Kana lapan goe, kucok peue tiga, kutrok di pintoe droe, bungkam droe. Payah hana trép teubiet awak Kapolda keuneuk jaga, kan, kurumpok cok tilok dia dia. Payah taplueng ko. Nyan meunyoe ngon aneuk budé na peue tapeutungku droe, hai turi teungku, eh. Payah plueng. Keudua-dua lôn titip pesan kan, lôn peugah, neupeugah aju Teungku Putéh RK Bireuen. Supaya 2 uroe kemudian jak teutot lôn video mantong. Keupeue neujak trong pintoe? Kiban ka trong pintoe hék kèe bi taleueng tan seuôt. Adam deh neupeulara tiong-tiong di luwa, na itu lé-lé tiong, tiong picang. Nyan ban watèe ka abéh keperluan. Tanyoe udép keudroe, jih udép keudroe. Maka Umi sabe-sabe lôn suarakan dalam dakwah. Geutanyoe masyarakat Aceh bèk gampang tertipu. 18 thôn, 119 thôn ka keunong peungeuet tadi. Neukalon watèe phôn itamong Jepang nyoe. Itamong Jepang, tanyoe ipeungeuet lé Jepang dua. Iwoe Jepang itamong Belanda, ipeungeuet lom lé Belanda. Iwoe Belanda itamong Portugis, ipeungeuet lom lé Portugis. Ha? Nyang uroe nyoe ipeungeuet lé bansa droe, teuma ho teuneujak lé nyoe. Makanya beubijak watèe neucok keuputusan, apalagi dalam hal memilih. Cuma saran ya, dari ulôn tuan pribadi, 10 jaroe ateueh ulèe kepada bansa Aceh nyang na bansigom donya. Tolong, di ajang pemilu enteuk, jangan saling menjatuhkan. Bèk saling jak peubrôk gob, saboh bansa tanyoe syara lôn, saboh bansa teuh. Óh lheueh nyan bèk na jak reuloh teupanduek gob. Geutanyoe peuék jeuet teupanduek droe, gob pih pai peuék. Bèk ata gob salah mandum, nyang beutôi ata geutanyoe. Enteuk nyang beutôi ata geutanyoe, nyang ipeungeuet nyang keu geutanyoe lom teuh. Bèk lé, bèk lé, gaséh. Ata that sabe ulang-ulang nyoe. Dan kita tidak tahu ini bagaimana. Ilôn sabe meudoa bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Sayyidi, ya Maulana, soe nyang khianat kepada bansa Aceh, ya Allah, runtuhkan di tahun 2024. Hana jadi barang tahu." Nyan doa tadi. Hana meuningka amin, pikir jelok naruh mut bantuan tinoe. Iya, ha. Neumeulakée bak Allah, ini kadang tinoe bagaimana sekarang, para elit-elit politik itu di Jakarta sedang adu-adunya nan. Tinggai pakai, tapi ke jawab beri pakai, beri melihat ke keudroe-droe nyan beukeumak ini beri. Habéh peungeuet tanyoe beri. Hasil Aceh lôn peugah mi meutuah. Makanya belajar sejarah. Hasil Aceh meunyoe tahitong, gah Aceh kok kaya tanoh. Aceh, tanoh Aceh kok kaya mi meutuah. Minyak dunia itu paling tinggi Arab Saudi, Saudi Arabia. Ha, minyak dunia. Awaknyan sigoe peungeboran umi itu teubiet minyeuk 2000 sekian barel, miliar barel. Arti jih jumlah jih. Le that-that teubiet nyan. 2000 koma sekian miliar barel. Itu biet ata Arab Saudi. Tapi begitu jibor minyeuk Aceh, 4000 koma sekian miliar barel. 10 goe umi meutuah. Leubeh le lom minyeuk Aceh. Maka cara pemanfaatannya karena geutanyoe le tapeulara pancuri, maka jih péng teutap hana trok. Ijok bantuan di Jakarta nyoe tiep dakwah teutap kupeugah tanyoe. Mangat tuboh soe pancuri lam nanggroe. Ijok péng lé Jakarta per KK untuk rakyat Aceh 10 juta sapo. Nyoe hana ijok tapi meuiseue nyoe. Bèk nanti droeneuh na ijok hana trok péng. Hana. Bèk nanti ka keunan teunak keuchik lom meulayeue. Ijok péng lé Jakarta 10 juta sapo per KK untuk Aceh. Dari Jakarta ilhom péng keunoe daerah Aceh, Banda Aceh, tinggai péng 5 juta. Dari Banda Aceh ilhom péng keunoe u kabupaten, tinggai péng 2 juta setengah. Dari kabupaten ilhom u kecamatan, tinggai péng 3 juta teuk. Dari kecamatan ilhom keudéh u gampông, tinggai péng 500 teuk. Dari gampông ilhom lom keudéh bak dusun keudéh, tinggai péng 200 teuk. 10 juta 200 teumé jeuet. Nyoe jameun keu jameun lagèe nyoe. Meunyoe han teungku meutuah, meunyoe teukeudi tabagi péng Aceh ngon hasé droe teuh, hana lé buet ngon Jakarta umpamanya, nyan 200 juta per buleuen ka teumé pajoh per KK ureueng cilon. Bahkan gurèe lôn teuh neuduek alumni di Paya Pasi. Geukali-kali lé gobnyan, Teungku Putéh nyoe kon per KK 200 juta nyoe, per jiwa. Coba bayangkan. Aceh nanggroe kaya. Tanoh teungku meutuah, meunyoe lôn peugah hana patéh, neujak u Trumon, mungkin neuteupat. Habéh batas Aceh di ceue ngon laôt, pok ceue laôt. Neuduek inan neukalon na itamong kapai Hong Kong, teungku meutuah. Kapai Hong Kong ijak keunan jak peudong, iseukut tanoh, tanoh. Tanoh Aceh mengandung uranium, biji besi. Pulom, dukue na lam tanoh nyan, awaknyan icok peudeh, ya tagun, icok manfaat, tanoh nyan dum kaya ureueng cilon. Bak gob gohlom na nyan, Arab Saudi tok minyeuk. Tok minyeuk, ie hana, ie ka meuhai awaknyan payah bloe. Lagèe di Dubai. Ha, Dubai ie meuhai nyan. Minyeuk murah awaknyan. Meuhai ie, ie tanyoe minyeuk ata droe teuh, ie ata droe teuh. Ie payah bloe ie ulang nyan. Ata gob kilo. Ya kan? Minyeuk ata droe teuh, watèe tabloe nyoe ka ie lom minyeuk. Nyan teuh ku-ôk-ôk likée lam dakwah kupeugah pemimpin, ureueng nyang pemimpin dalem daripada ateueh sampai trok bak kepala dukon dalem. Nyan hana soe teurimong nyan. Hana, hana. Nyang tu, nyang lawan tu peureté-peureté meupiah nyoe di. Ilawan droe ku, hana dalem hai pemerintah. Oh, pane dalem ikah proposal keunan tapi. Empeuen keunan, pane dalem. Bukiban han dalem, mereka mengeluarkan kebijakan peraturan pemerintah tidak menyesuaikan atas ekonomi keadaan rakyat uroe nyoe. Kan seumena-mena rakyat pai nyoe copéh, hana peureulèe teuwen. Bang galak droe, enteuk watèe ka teuk ka iék yum breuh, ka yum pajoh boh bi tanyoe. Iji engkong ipajoh ini. Peue galak ipeugah. Alai pike tanyoe, bu nyoe. Tapi neusaba-sabalah bansa lôn, nyang penting lôn saboh lôn sampaikan, bèk neupeupaké tapi bansa. Nyan dah. Tuwoe lôn penghormatan yang mulia nyoe, ka leupah peugah, na tinggai na Bapak Kapolsek sajan. Cah na woe kèe nyoe utang. Ya, baik. Jadi saya ingin menyadarkan rakyat Aceh bèk sampai peungeut lah untuk yang kesekian kalinya. Tanyoe yang penting beukompak syara lôn. Apapun filem-filem uroe nyoe yang sedang berlaku, bah dijalankan ju filem nyan, geutanyoe sabe bansa deungon nyang penting. Masalah soe neubri terserah droeneuh. Bèk teungoh neubri neuteunak. Ya, pulang kali nyoe kan le teungku-teungku yang terjun dalam dunia politik kan. Ilôn cuman satu aja komen. Teungku meunyoe geuék keunan, han that mupaloe lagèe caleg-caleg laén. Meunyoe teungku, han seutrok meunyoe talo. Nyan inan leubeh teungku. Teungku meunyoe geuék keunan, han lewat, han seutrok. Paléng-paléng woe deh, peumbeuet lom. Geukheun lé umi. Peurumoh, idroe Nabi nyang cocok si daya. Mang ka neuék keunan, ka neuék, berarti Allah hana geuidin. Neuwoe lom bak saát neuseumeubeuet lom, seumeubeuet lom gobnyan. Meuho. Nyang laén bak teungku nyang ka jeuet tamah momo sakét, baru ju beuneupatéh lom, beuneupatéh. Nanti nyang peugah haba ngon tiang listrik na, keunan. Nyang lakèe pulang genset na. Bajèe saréng kupi lé jok lakèe pulang, kiban lom lé. Dan lalu peukeuteueng teuh di 2020 na peue takheun nyoe. Ha? Tapi jangan saling mengejek lah. Bèk saling takheun-kheun, memang tidak cocok pilihan hati nyoe, tinggalkan. Toh nyang cocok, tapi bèk lé neupiléh nyan neuteunak droeneuh, itu berdosa. Taseueb gob takheun barangkapeue itu bukan ajaran Islam yang baik, maka tolong cermati kalimat demi kalimat untuk bisa kita jadikan pelajaran dalam kehidupan geutanyoe. Kaum yang tua, kaum ayah yang berbahagia, dalam sesi kehidupan, apapun arah kehidupan geutanyoe, yang pastinya kita akan menjumpai dengan yang namanya kematian. Mati. Mati itu barang pasti. Peu kheueh droe nyang deungoe atau lôn nyang peugah bak malam nyoe, tanyoe pasti mati.